Iha prosesu levantamentu dadus emprezáriu dahuluk, ekipa hasoru obstákulu, tanba emprezáriu balun la koopera. Segunda ne'e, Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste halo relansamentu ba levantamentu dadus, nune'e ekipa bele kontinua atu foti dadus emprezáriu iha territóriu nasionál, tanba rejistu dadus emprezáriu dahuluk ne'e iha obstákulu, nune'e paradu iha fulan Marsu tinan ne'e. Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste hamutuk ho SERVE.IP no hamutuk ho kompañia kalohan halo relansamentu rejistu baze dadus emprezáriu, nune'e ekipa bele kontinua fali rejistu dadus emprezáriu. Iha relansamentu ne'e, Vise-Prezidente CCI-TL asuntu agrikultura informa, relevantamentu rejistu dadus emprezáriu dahuluk nian iha fallansu, nune'e CCI-TL agora koopera ho SERVE.IP, nune'e ekipa atu kontinua tun ba terrenu foti dadus emprezáriu sira bele fó dadus ba ekipa ne'ebé tun foti dadus. Ne'ebé parabéns ba ita-boot sira hotu, parabéns ba kalohan hotu-hotu, katak ne'e prosesu ne'ebé di'ak tebes. Hanesan timoroan ita konfia malu. I tenke konfia para hakat ba oin. Ne'e importante. Ne'ebé ba ita-boot sira, ne'ebé ohin ita la'ós halo lansamentu, mas relansamentu. Tanba depois de halo lansamentu, ita hahú servisu, identifika ruma, buat ruma ita hadi'a, i ohin ita halo fila fali. Vise-Prezidente CCI-TL ba Fortalesimentu Feto Emprezária, Jacinta Abucau Pereira, husu ba emprezáriu sira atu partisipa másimu iha levantamentu dadus no labele subar dadus ba ekipa ne'ebé foti dadus iha baze. Levantamentu dadus ne'e mós sei hetan, ne'ebé mak hetan apoiu husi MECAE, ne'e duni atu husu ba empreza hotu-hotu atu bele kolabora, partisipa wainhira iha ita-nia maluk sira hakbesik an ba ita-boot sira, labele susar, labele subar, deskulpa, labele subar dadus, maibé atu informa loloos, tanba ita atu hatene loloos kona-ba totál empreza sira ne'ebé mak oras ne'e daudaun iha Timor-Leste, nune'e ita atu halo planu ruma ita tenke bazeia ba iha dadus. Aleinde ne'e, reprezentante Diretór Ezekutivu SERVE.IP, Raul Sanches Lages hateten, emprezáriu sira ne'ebé lakohi koopera ho ekipa sei hetan multa koima, nune'e husu emprezáriu sira atu bele koopera iha levantamentu dadus. Dala ida tan, ba maluk sira ne'ebé, maluk emprezariál sira ne'ebé maka la koopera, hakarak hato'o hela katak tuir ita-nia Dekretu-Lei 83/2022, iha artigu 26, katak sé mak la koopera, ita sei fó multa, maibé ka ita fó koima. Maibé atu hatete dehan katak SERVE ninia ekipa ho kalohan la'ós atu ba julga ita-boot sira, mas atu hatene ezisténsia kompañia refere. Katak se eziste ka la eziste, entaun ida-ne'e maka ekipa rua ne'e atu halo levantamentu de dadus. La'ós atu ba halo inspesaun ka atu halo vistoria ba ita-boot sira-nia kompañia. Maibé atu hatene de'it situasaun, kondisaun empreza refere. Objetivu husi levantamentu dadus ne'e atu governu bele hatene emprezáriu nasionál no internasionál fó servisu ba sidadaun Timor-Leste feto no mane na'in hira. Levantamentu rejistu dadus emprezáriu sira-ne'e hala'o ona iha tinan kotuk, maibé iha fallansu balun, nune'e atividade ne'e paradu. Maibé tinan ida-ne'e CCI-TL koopera hamutuk ho SERVE.IP hodi bele kontinua atividade rejistu dadus emprezáriu. Totál emprezáriu ne'ebé rejistu iha SERVE.IP kuaze 20.000, no levantamentu dadus dahuluk ne'ebé ekipa rejistu iha fulan Novembru tinan kotuk to'o Marsu tinan 2025, emprezáriu hamutuk 1.074, kompostu husi negósiu unipessoal LDA, pakotes LDA, sosiedade anónima no reprezentante permanente. Ekipa kobertura, GMN.